Niin. See on siis Ex Anima Toni soovitusel. Isa soovitusel. Toni soovitusel. Ma ei ole sellest veel aru saanud, ma oleks mänginud. Vaata, mis see on. No nii. See oli kast. Tavurdame. Lähme edasi. Pime on üle, pime. Kas me saame selle võtta? Simple search. No, aga pime seda võtta ei saa. Parema nupuga. Juba ütlen, et ta on halvasti tehtud mäng. Selles mõttes, et tänapäeval inimesed loobuksid kohe. Aha, nii, ei tööta. Okei, okay, mäng on katki. Uninstall. Selles mõttes, et kohe peab saama võtta. Kohe. Mäng ei saa tekitada sinus. Kas ma võtta saan? Võibolla ei saa. Siin peaks olema take, suur nupp. Take, mingi liiv. Või mida ma saan teha? Ma ei saa sellega midagi teha. Nähtavasti ma saan kuidagi selle võtta. Mängi õpetama. Siin peaks olema suurelt nupp, hästi suur kivi. Vajuta seda nuppu, et üles võtta. Seda on tibiilik, peab aru saama ka, et kuidas seda üles võtta. Aga halvasti tehtud mäng. Juba mul tekib ka loobumise nagu mõte. Kuna nagu mis mõttes ma ei saa üles korjata? Nagu kuidas ma ei saa üles korjata? Nagu väga halvasti tehtud. Kontrol on interreg. Kontrol. Nagu päriselt. Kontrol. Kontrol ei tee midagi. Mitte midagi ei tee kontrol. Niimoodi saab. Okei. Nägite, jah? 80% inimestest maailmas oleks selle mängu juba uninstallinud. Praegusel ajal inimesed on nagu nad on. Ja. Siis... Kui sa lähed tõrviku juurde, siis tuleb suur kiri, nii et ei ole võimalik näha, mitte näha. Ja ütleb sulle selge sõnaga, üheselt mõistetavalt, hoia hiire vasakut nuppu ja lohista see oma inventorisse. Inventori avad iiga. Vot siis on see hea mäng. Antud juhul siin on tehtud suured vead. Okei, nüüd me teame. Kõike asju on võimalik lohistada. Sellest peab mäng alustama. Left mouse click and drag and drop. Out in inventory wherever you want. Oma mängus peame kindlalt olema 100% valmis, et enamus tibiilikud õpetada mänge mängima. Nii, ütleme inventori lahti, kas me saame selle tõsta enda inventorisse. Aa, see on liiga pikk. Okei, arme tagasi. Me shiftiga jookseb, aga oi, näe, shiftiga jookseb, me ära üllata. Me selle saame tõsta inventorisse. Ei saa, või? Miks? Kaugul me visata saame seda. Ei saa, okei. Okay. Nii, millega me lööme? Ctrl, pick, alt, shift, vasaklap, paremklap, top, ei saa, ei tea. Jälle, Ctrl, combat, tab. Tag, alt, skill on ka. Power bar, see mis on power bar. Power. Nii, taab oli kombat. Ha?
See ainult ühte ma teen ka. See läheb olema, jah. Kas torch läheb katki ka? Ei tea, keegi ei tea. Kastis on ka midagi hea. Kasti saab tõsta niimoodi. Okei. Mida saab teha nende kasti teha? Mida perdet? Noh, taab. Mis see on? Midagi hea. Mäng peab põluma esimestest sekunditest. Kohe peab olema huvitav. Kohe. Kohe huvitav. Esimest kaks tundi peab olema nii huvitav, et sa ei taha mängust lahkuda. Siis jää. Metal Iron. Tõmame selle ka siia. Ei saa või? Kuidas ei saa? Sai. Teuks lahti, ei tee. Kontrol oli või? Ei olnud. Lööme osta. Ei. Jälle viga, suur viga, hästi suur viga. Suur silt, punaselt, pirgastav silmi, pinestav silt, kuidas avada ust peab olema. Inimene ei peaks minema kontrolpaneeli, mitte kunagi põhimõtteliselt. Mäng peab olema nii hea, et ta õpetab, ta jätab sulle meelde. Sul on, see on sama moodi, nagu sa tõmarud, kuradi tee segatakse lusikaga mesi ära või et võetakse kahvliga, võetakse toitu, kui taldriku peal toitu, et lusikaga võetakse. See on nagu idioodil peab ka olema selge, mis nupp mida teeb. Lihtne, mäng peab olema lihtne, kasutama kõiki samasi nuppe, mida enamus 90% maailma mängudest, et kohe on selge, mis mida teeb. Suur viga, kunagi ja me ei tee siukest viga, et me oleme oma nuppud, ei pane oma nuppe. Kuidas me avutame ukse lahti? Staru, see mäng tekitab minus frustratsiooni juba. See tekitab vastumeelsus, see tekitab soovi sellest sitast väljuda. Ainuke asi, mis mind siin praegu hoiab, on see, et kuna me teeme arvuti mängu, siis me tahan näha, kas siin on midagi, mida õppida. Praegu, kui ma aru saan, siin on väga palju, mida õppida. Siin on nii palju asju valesti tehtud, mida üldse saab valesti teha. Juba kolmandat või teist korda võtan lahti menüü, et näha nuppe, kuna mäng on nii pask, et ta ei õpeta mulle. Kuida perset ma seda saan mängida. Nagu mida vittuna? Nagu ma ei saa ust lahti, ma võtma kontrol menüü lahti. Nagu on raske panna siia, ma lähen ukse peale, tuleb tool tip, to open door ja siis mida ma olen tegema. See on programmeeritav alla minute. Miks nad ei tee seda siis? Kui nad tahavad teha mängu, et ma saan ise avastada, see on tore. Aga esimesed kaks tundi peab, see on käsk olema mäng selline, et inimene ei taha mängust väljuda. Vastasel juhul sa kaotad 98% oma mängijatest, miks sa siis üldse mängu teed, kui sa tahad oma mängijaid mängust ära ajada? Ei saa aru. Ja nüüd ta keeras mu kaamera perse nägitele. Ta peaks automaatselt tagasi keerima. Kas mina tahan praegu siukest kaamera kuradi positsiooni? See on ju haige ju, see on ju puhas sitt ju. Praegu, just nüüd sain teada, et hiire kolmanda klappiga saab keerata. Ma juba arvan, neljas kord tahaks ma siit mängust välja minna. See on sitt, see on ju puhas sitt. Mis ma siin tegema pean? Pikk klapp, kontrol, shift, alt, parem klapp, vasak klapp, E, R, F. Mis juhtus? Vajutsin R klappi. R klapp teeb midagi. Ei tea, ei saa ust lahti, viga.
Vaata, mis kõht teeb, mis kills. Okei. Okay. Oi, oi, oi. Kohe ma lähen närvi. Inimesed tavad, kui sa nii närvi lähed, mis sa mängi rahulikult. Vaata, sellepärast ma lähen närvi. Et inimesed lihtsalt teaksid, miks ma nagu närvi lähen. Sellepärast, et saad aru. Kui mingi asi mulle elus on üli mega giga oluline. Saad aru, see on minu jaoks A ja O, see on väga südame lähedane. Ma hoolin 110%, 200 000 miljonit protsenti sest asjast. Siis ma lähen närvi. Miks? Sest et ma tahan, et see oleks paremini tehtud. Ma ei taha, et siin arvuti mängudes visatakse sitta, tehakse asju lihtsalt üle käe, lihtsalt pohui teeme midagi, ah küll nad välja mõtle, ah tuleb nagu tuleb. Ärge siis tehke pigem, kui te tahate kohe sitta visata, ärge üldse tehke mängu, on parem kõikidele, nii mängijatele kui ka kõradi progejatele, kõradi hoiate närve teiste inimeste aega kokku ja tuleb ainult paremad mängivad. Sitta ei ole mõtet teha ju. Ei ole mõtet sitta valmistada. Kui midagi teha, siis tuleb teha väga korralikult, korrektselt. Niimoodi, et inimesed naudiksid. Mäng on mängimiseks. Mäng tähendab lõbus, hea, kaasav, ennast unustav. Mäng on see, kuhu ma tahan minna, mitte mida ma väldin. See on täpselt risti vastupidi tehtud mäng. Väga ebameeldiv mäng. Alguses ma nii palju frustratsiooni pole ammu jälle minus üks mäng tekitanud. Nagu sit, mina ütlen selle kohta puhas sit. Aga vaat näe, ei saa ära lõpetada, sest ma tahan õppida sit. Kui ma ei teeks arvuti mängu, ma oleks ammu uninstallinud ja saatnud vittu selle mängu. Nii. Kombat. Kontroll. Dash mode. Power 3, B, C. Proovime nüüd, mis see B on. Okei, C oli see. Kontroll. Kontroll parem, kontroll vasak. Klikime. Ikka ei saa ust lahti. Kurb, no. Shift, crouch, X. Proovime sellega ära. X, crouch, X. Ei tööta. Igane. Näed, ma võtsin X-i praegu. Sit. Orbit, kamer, mouse, cursor, look, V, toggle, combat, tab. Alt. Proovime tab. Alt, mis see alt teeb? No, peaks auks maha. Mis see teeb? Paranub peide, mida kirjutame combati maha. Paremale, liigutame üles, alla, vasakule, parem, lükkame, tõmbame. No ei õnnestu seda ust avada. Ta võiks, ja kui seda ust ei saa avada näiteks, mis võib ka mängudes olla, peaks olema selge sõnaga kirjutatud hint. Kuule, kas nad ei ole mänginud või juba Baldur's Gate'is teistes olid locked või magical'i locked või mäng peab andma teate. Et mis sit on? Enter. Ei, shift. Kõik kiire nupud vajutasin läbi. Nii, hakkame edes on Q, W, E. Ergustuta sära on ju. Ma uuesti tagasi jääb. T. Nii, I on inventory. O, B. B on mingi menü. A, S, T. Nii, F. F, G, H, J. See on nagu kunagi mängis mängu. Kunagi arutan, kui samamoodi ühtigi nuppu ei teadnud, pidid kõik läbi proovima ja siis said võibolla teada. Ühesõnaga, ma juba tunnen, kuidas ma tahan seda uninstallida. Ma ei taha kõiks midagi õppida. See on ju puhas sit. See on siuke sit on tehtud. Nagu come on, ma ei saa isegi mängu mängida, nagu see on ju pask ju. Ma läheks annaks kõli lahtise käekandel programmeerijatega vastu näguraisk. Sellise pasa tegemise eest rikuti arvuti mängu maailma.
teete paska. Lihtsalt teete sitta nagu. See on nagu minna mingi teise inimese kõrdi koduõuele hakata sinna situma lihtsalt. Nagu see on jultumus. Ja. Nagu miks sa teed seda? Siis sa julged siukse mängu eest veel raha ka küsida. Jumal tänatud, et ma selle pasa eest teile maksan. See on nagu puhas pask. Ja. Ma ei saa siit isegi edasi, saad sa aru esimesest ruumist. Kuna ust ei saa lahti. Sest mulle tundub, et see on ainus võimalus siit välja saamiseks. Ja ei saagi. Kas ma pean selle käest ära võtma äkki? Äkki ta muidu ei oska ust lahti teha. Kas nüüd? Ma ei näe ju mitte persetki. Äkki ma pean selle kätte võtma. Võtta ära pane taab. Kas ma saan kaks asja ka käes hoida? Saan kaks asja käes hoida. Löö. Okei, nüüd me saime teada, et saab kaks asja käes. Mine persena. Okei, mul tekis mõte. Äkki ma saan selle katki lüüa. Ei saa. Miks? Ma tahaks. See seisab siin tühja. Ja siis kui ma võitin, siis ma siis lähen lombakaks. Ma ei saa. Täitsa putsis, kas ma pean hakkama vaatama videot? Ma hakkama vaatama kuradi YouTube'ist videot, kuidas saada mängust edasi, kuna see on nii sitasti tehtud. Oi, pljääd. Ole nüüd. Kule, tünn. Mine katki nüüd. Paneks põlema selle kohas. Vittu külma. See on just siuke sit. Jah. Mine putsina. See on kõik ropud sõnad tahaks ära öelda enne praegu. Ja lihtsalt ei saagi. No mis sa nüüd siin kokutad? Mina peaks saa elust. Võtta, kui ma kombati välja võtame, nüüd parem nupp. Kas sa siis ise ei taha ust lahti teha? Ei. Uks tee lahti. Ja me hirtalt klõpsutame. Parem nub. Jalaga ei taha alust lahti lüüa. Mis siin siis kirjad on? Mitte midagi huvitavad. Secondary. Primary. Sekundari. Kas on veel võimalust just lahti saada? Nii. Kontroll oli midagi. Kombat, nüüd kontroll. Mine vittu praegu. Kontrolliga. Staru. Põhimõtteliselt. Aa, nii saan aru ka. Okei. Saad sa aru?
nagu 99,99% inimesi oleks ammu selle mängu lõpetanud. Ja see mäng on ebaõnnestumisele määratud, kui nad seda ei muuda. Kui raske, ütelge nüüd, kui raske on see, et kui sa lähed ukse peale, tuleb hint, hold down control and siis left mouse button and drag open the door. Mehaanika iseenesest on vahva, aga seda tuleb õpetada mängijatele. Ma olen elus kaks oma ettevõtet perse keeranud tänu sellele. Ma ei õpetanud toodet kasutama. Ma tean väga hästi, mis tähendab. Okei. Okay. Täiesti diviilikud mänguarendajad. Lahtise käega vastu nägu selle eest tuleb anda. See on nagu sit. Löö see puruks. Kus see löök nüüd käis siis? Ei löö. Mida sa koperdad? Minuks. Ja mängu algused kindlasti kohe ei tohiks olla pimed. Noh, mis sa seisad seal? No peksa. Keda ma peksan? Ma ei näe kombatit, saad sa aru. Ma ei näe kombatit. Suur viga. Kui on kombat, siis ma pean nägema, mida ma teen. Mitte nii, et ma ei näe, mida ma teen. Mul oli veel alles seal alal punane. Ei saa aru. Võta nüüd see kätte. No. Väga halvasti tehtud. No. Tee. Mida sa kõrdik? See on halvasti tehtud. See on väga halvasti tehtud. Nagu... Puhas sit, ma ütlen selle kohta. Otsast peale. Otsast peale, jah. Jäta meelde mu mees. Sa jätsid meelde mehe kõik, mis ma enne olin. No ma ei tea, võibolla jättis. No mida iganes, ma kindlasti ei taha uuesti valida neid asju otsast peale, see on jälle väga ebahalvasti tehtud. Täiesti sit, ma ütlen. Sihukest paska tehakse. Loading screen. Mitte midagi ei ütle mulle loading screen. Mitte ühte asja ei ütlenud mulle loading screen. Mitte ühte asja, et on loading kui midagi töötas nagu sit see on. Puhas pask, liigu kuradi värdjas, no, astu edasi, millise türa nagu kuradi, ma ei tea, idioot olega. Vana lits, võta see kätte enda. Nii, mis perses see kõrdi kaigas sinu. No, kus kasti peal see sit oli? Aa, siin kasti peal. Nii, nüüd õpime
õpime siis mida? Mida lööme? Okei. Okay. Saan aru, löömine käib niimoodi, et hoiad lihtsalt vasakut nuppu all. Tagasi löök, edasi löök, tagasi löök, edasi löök, edasi löök. Okei. Okay. Vasakule. Kuidagi sitalt liigub. Ah, okei, okay, directional. Sinna, kuhu selle panen, sinna lööb. See peaks olema õpetatud. Näidatud videona. Hoiad vasakut all, näed, lööd niimoodi. Inimene saab aru. Kas ma siit uksega lahti saan niimoodi? Ah, ei see ukse ette, kuradi taina. No mida sa kokkutad, no? Ja uks lahti. Ma annan peksa sellele värdjale. Ma tean, kus sa oled. Nii. No, tõmba rahulikult. Nii. Lõksime siit mööda. Pöörame ümber kaamera. Nii. Aha, jookseb ära vana persevest. Näe. Siin on vähemalt nii hästi astud ukse. Sa saad aru, et see vist on lukus. Aga peaks olema kohe 100% siin juures kirjas. Locked. Or it seems to be locked või midagi. Nüüd ma jäin kuhugi türastunud selle taha kinni. Mine mund. Aja ropendama. Ja ma ei vabanda ka selle, et kui mäng on sitasti tehtud, siis peab ka hakkama ropendama. Paske. Kaamera keeramine on ka kuidagi kiviajast. Jookse, jookse, mida sa siin kuradi vinitad, kus sa siia läksid. Okei, okay, okei, okay, no tule siia siis. Saad niimoodi peksa praegu, ma oskan lüüa juba. No kindlasti ma löön sulle pihta päris mitu korda juba. No näe. Joppen puh, ma ütlen. See. Püksid. Unusin püksid võtta, nüüd sain temalt. Mis see on, kui tubi, mis see on? Kirve sain hoopis. Kus ma tean, kui parem on nüüd? Wait, impact. Mingid mummud on pandud. Viga, suur viga. Kui on mummud, siis on ka number. Siis on ka number. Okei, okay, mul on kirves. Kas ma kirve? Kas saan selle kätki teha? Ei saa. Miks? Siin oli üks uks veel. Kuraa, kui persesse vaatenurk on õnneks meie mängi tule siuke sitna.
First person peab olema mäng , selge , lähed , vaatad , saad aru , mis teha tuleb . oi , milline tugev ukse lahti tõmme oli , jopp . seisa lahti , siit tuleks , noh , on siin kedagi . kirves , ma tõmban teile üle tahi , nii et vähe ei ole . kell on põnev ruum . no lähme sinna lõppu ka vaatame , mis on midagi . mängud , pimedas mängud , no tõesti huvitav , nii huvitav , see peaks olema hiljem , see on advanced on pimedas . mitte kuidagi , mitte ühtegi moodi ei tee see mängu huvitavaks , kui ma alguses ei näe mängu . pean nägema , mis mäng on , kas ta on ilus . ma jäin kinni puude vahele  mine perse , haige pask . niimoodi saab ka kõndida , jah , okei . Tonil pidi ikka palju kannatust olema , et seda mängida . see jooks tuleb , tubli mees . tule eest ära , tainas . valgus , valgusega uks . Magic , magic . oi . tere . ma lõin talle pihta , ma arvan . ei löönud . nii . oi , veel tuleb inimesi . loksi eest ära . üks perse vist on surnud . ei olnud . oi , toinas . tagurda , ei tagurda , mul puit jääb ette , mingi kuradi fucking puit jääb ette . ai , tuss . aga õnneks mul on elu vaja alles , see tähendab vist , et ma surnud pole veel . kuram , ma võitlesin hästi , ma ütlen . mis mul kirved on ? keera nüüd ümber , liikumine on ikka väga sitasti tehtud siin . ma näen , kus kirvega . väga halvasti tehtud jälle . ma olen kriitilise meelega , sellepärast kui on sitt , siis tuleb öelda , et on sitt . mitte ilustada . siin peaks olema , kui see on minu asi , kui see on minu juba üles võetud asi , siis see on selgelt siin kuradi märgistatud , mitte niimoodi , et . kuramuse , ei tea , kas on või ei ole , noh , võta üles . aa , neid ei saa üles võtta , saab ju . noh , kas te olete libiilikud ? noh . küünla jalaga peksis , vot see on hästi tehtud , näed . esimene kompliment mängu kohta , esimene . sest see oli päriselt seda väärt . nii , kus see teine taina on ? kas siin on uks ? ma saan neid ära tõmmata siit või ?
Ratas jääb niimoodi püsti. Muidugi jääb. Ma päriselt on, see on huvitav mõte. Oh! Ah, see oli chest. Pane kindlad kätte mees. Haamer. Kas haamer on... Selline on chest. Okei. Okay. Mis see on? Oh, tussu, seal on impact jälles. Kolm ja pool mummu ja crash on kaks pool. Aha. See on two handed selle pärast. Okei. Kas mul on inventory weight ka või? Ei ole. Mis tongs? Ma sellega teha saan. Kas ma saan sellega ei saa vist. Koppelda. Mida pärast? Ma saan sellega kaugelt siis lüüa või? No mine. Näeme siia valguse kätte. Kus see teine taina on? Näeme sellega maha. Kuule. Teine persevest. Oi! Craftida minega. Mis see on? Taldrik. Mis see on? Seda ei saa võtta. Handsaw. Igast sitta saab korjata. Kus see tainas läks? Ma ei näe mitte muffini. Mängu alguses ei tohiks olla siukest paska. Sa ei näe mitte midagi. Kui palju ma olen tahtnud juba loobuda sellest pasast. Mis see on? Mingi metall jurasi saab siit. Nüüd peaks tegima kuskilt mingi müügimehe. Mul tundun, et mul on juba asju, mida maha müüa. Idioot kukkus maha mõelda. Jogu asja. No, nii edasi. Mõgi lõdib üks rasi. Mida ma nendega saan teha võtta? Minulik, mida ma teen tavaliselt mängudes, kes juba ole aru saanud, on see, et see vilgub siin. Et ma korjan kõik ajad ülesse ja loomulikult tahan nad maha müüa pärast. Sest noh, see võib parem asja osta endale. Loonnallisesti. Vaata, kui palju mul neid on. Nüüd ma olen juba õnnelik, ma olen igas sadi korjatud. Aamer, ma näen ühte aamert. Ja asjad on siin peidetud. No, selles mõttes on huvitav vähe, et see peab olema jõle tähelepanelik. Rohkem ei saa võtta või? Secondary, primary. Nüüd ma sain aru. Okay. Kas ma saan seda vahetada ka kuidagi? Nupuga kiirelt. Ei tea. Switch equipped R. Saabki. Selle nupuline on R, mida jääb praegu targemaks. Rohkem ei mahu kätte. Okei. Okay. Sellest ei ole hullu midagi. Lähme edasi.
veel asju näed, Kristjan saab siit võtta, issand kui tore. See on selge, et kui sa mängid ja juba mängust aru saad, siis ta läheb huvitavaks. Aga alguses ei saa siukest frustratsiooni lubada mängudes, see on nagu... Selle ma tapsin ka ära, aga selle pärast sa Tainas oled siin. Kas ma neid ka ei saa võtta? Neid ma saan. Seda ei saa meil ei pärast. Miks? Ah, see käib seda tuli lahti. See kuraam, kus on sul jõudu taaduks ja lahti suruda rinnaga kohe. Mis siin on siis? Kirves, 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 kirves. Viskame ühe selle jõnni maha. Võtame kirve asema. Kus sa ei saa kirvest asema? Kas sa ei visanud maha seda? Nüüd viskasid maha. Nüüd viskame siis kaks seda maha, võtta kirves vahe asemele. Ei taha võtta. Aga mina tahan, et sa võtad. Aga mis siis, kui ma panen su selle kohe kätte? Aga nüüd töötas. No, oletame, et see on parem. Oho, järgmine dibiil. No nii. Miks ma ei saa neid liigutada? Kas ma seda saan liigutada? Sain. Kuule, kuule, kuule. No, mida? Kuidas taid? Haista paska. Kindlasti ei olnud taid. Ma lõin nast siukse matsu pihta. Eksita, ma ei taha eksita. Mingu perse. Again. Areena, mis see on? New career. Practice. Novice. Ei taha teha jälle uut karakterit, seda aru, kui ma juba tegin ühe valmis, siis jäta meelde mu karakter, idioot. Ja see mulle meeldib, et jõudud, no, aga ma juba tean, kes ma olen, ma juba tegin. Juba tegin valmis, näed, ätis selle meelde, on ja, mis ma nagu... Välimusest tegin ja pitsi, see on väga tore. Aga joppen puh, jäta siis meelde, et ma panin riidesse ka ennast juba. Siia ma panin ka eelmine kord asjad ära. Täitsa perses. Joppen puh. Okei. Nii. Nüüd teeme trikki uut moodi. Kuradi türa, miks sa ei liigu? Mida vittu sul viga on, et sa ei liigu? Miks sa ei liigu? Vana pass. Seda aru, nüüd ta ei tee midagi. No, nüüd teeb. Nüüd hakkas liikuma. Miks enne ei liikunud siis? Mingi kõdi jobu oleb. Näed, see ei võta kätte. Nüüd liigu.
see kuradi perse kast on siin. Siit saad esimese relva, võta see kätte, võtta. Nii. Tõmba see siit lahti. Ja muidugi suure hooga on ka lahti tõmmata. Nii. Siis me lähme. Oot, mitte sinna nüüd, mehed mind ei huvitanud, nende käest ei saa midagi. Siin oli see sepikoda on ja. Ei, oot, kus see sepikoda oli? No see suur kirves on seal, ma tahan kõvet selle ära võtta. See tuli lahti. Ainult. Nii, see oli juba, on ju. Tuli ikka siia minna. Ikka oli see. See oli jama, on ju. Nii, ja siis me läksime siia. Seal olid need mehed. Ah, mida? Ma olen praegu siis. Mis siin üks on? Kui siin me ei käinud enne. Mis sa seisad seal? Liigu. Ma tahaksin, kus oli see kõrramuse kaks seda. Kas seda ei saa kätkida, neid kätkida? No võt, jama. Hello, keegi ütleb siin. Sellega saab siis rääkida nähtavasti. No tere. Tee täht on hello. Mängu nõgin. Who are you? Farmhand names Terrin, what are you doing here? Bandits, they robbed me. Seems cruel. Ei tea. Mitte sitte, kui mõneta. Mingi note oli ja kogu muusika. Sitast teed mäng oli alguses, ära muretse. How about deal world? Mis asja? Jah, aitame üksteist. No. Jah. Jah, me näeme, aitab jutust. Jälle sa jääd kinni igale poole, igavene pask. Me läheme. Kuule, peinast tule. Ära seda ust nüüd. No küll väga halvasti tehtud. No mida? Mida ta koperdab kogu aeg? Liigu, kui sul on vaja liikuda. Lähme siia. Ma siin on mingit surnud tainad. Siin ma ei ole käinud.
Pane paremad roobad selga endale. Oho. Siin on mingi maas ka. Oi, näe. Oleme selle kätte siis. Nugaga. Koperdas selle otsa. Eriline käpar. Näe, siin on mingi uks ka. Issan, jumala uks. Täiesti kuradi sita uks. On lambavaina. Nii, seal pole on ka veel midagi. Vist mitte. Lähme edasi. Selle eest ära. Nüüd läheb kohe kakluseks, siin on mingi kolinat kuulda. Siis me võtame selle uks enne. Pauguga lahti, nagu meie kombeks on. No, see ei tööta. Ära! Mille jaoks? Näe, lähme siia. Mis see on? Oho. Tundub, et mul on nüüd natuke juba kaitses peal. Näe. Võitad, saab peksta. No kuule, kuidas ta saab. Ma kuulen. Oi, ei. Jääd, ma ütlen. Nii vähe ei järgi. Joppembu. Oleme selle sekundäriks endale. Kindlatsikad kätte, mis see on? Veel midagi. Mul ei ole neid õnned saaksad maha müüa. Ei teaks, siin mängus saab müüa. Kus ma elu siis on? Mis see teeb? Potter. See ei tee midagi. Okei. Ei. Teise. Mine siia poole. Mul on põhimõtteliselt kohe kõik, kui keegi mind paugu paneb mulle. Jullumärk. Mis see kollane on? Tahaks teada, mis see on kollane ja punane? Väga halvasti, et ei ütle. No kuidas ei ütle? No ütle. Ah, kilp. Ah, ma saan lohistanud. Jah. Paljud on kaduma läinud ja mida iganes. Mis seal laua on siis? Võti või? Näe on. Mis see on? See on sama küünla junn, millega nad. Näe, siin on üks uks kinni pandud. Võt, teine kompliment mängul, teine kompliment. See on huvitavalt tehtud. Keegi on ukse taga vanat ainas.
Kaks tükki on see. Aha. See on äge süsteem. Jou, jou, jou. Võite, kas ma saan meile vastu päide ja lugu sellega tõmmata. Niimoodi. Okei. Okay. Aga lähme vaatame, kui see võti meil läheb, sest mul on suht appu. Kuidas ma võtid kasutan? Minu ma olin selle võtmed ja maha. Kas ma pean selle kätte panema? Ei pea. Välja saada siit kaevikust juba. Ennast ravida ja osta endale süüa või midagi. Igavaks läheb mäng. Igav. Seal on vist keegi. Error. On sul nüüd tõenäel üles, on. Ei ole seal midagi, mu viirastused. Tõesti, juba tüdin on ära. Ja sa ründad esimene. Tagurda. Ma ei näe. Miks sa sinna pole lähed? Dibiilik pole lähed. Jookse mööda. Okei, okay, kollane no ei saa aru, mäng, sitas tehtud jälle, ei saa aru, mis on kollane, mis on punane, mis mida tähendab, kuhu poole, vasakule, paremale liigub, miks liigub, noh, ei ole ju keeruline nagu õpetada natukene mängu, aga on, arendajad on olnud jälle ajutööta käebikud, no. Ei saa aru, kuidas tuleb mängu teha, no. Nad ei ole õppinud. Vaadaku mängu, kuradi tegemise õpetused on olemas. Mitte ühte asja ei panda mängu, kui see ei tee mängu huvitavamaks. Punkt. Ei ole mõtet. Lihtsalt ei ole mõtet, mis ei kindad. Nagu... Ei ole keeruline öelda. Sinine tähendab seda. Läheb peale. Punane tähendab seda. Läheb. Ei ole keeruline. Minut aega progemist. Võib-olla isegi 10 sekundit. No, mis siis nüüd siis on, et ei suuda teha seda? Ma ei saa. Kui inimene ei oska mängu mängida, kaotab ta huvi. Miks siis teha niimoodi? Ei tea, ei saa, mina ei saa aru.
miks ma pean seda tülastunud kaamerat kogu aeg keerama? No kas perse mäng ise või kuidagi seda teha? Nagu tõesti ebamugav, nagu väga halb. No, mis seal sees on? Pimedus, jälle pimedus. See mäng on ainult pime ja pime. Ei ole midagi, oi. Keegi tainas on seal. Näe ongi. See idioot on pikali seal. No, lööme siis siit ära nüüd türa nussi, mine peksa. Võtab ropendama selline asi, no mitte midagi. See on ägedam, ma ei tea. Tünn. Jaa, oli tünn, jah. Väga tore tünn oli, mida siin. Jälle me ei näe mitte midagi, see on hea. No mingi kirves. Mis see on? Nuga. Kas ma sinuga saan ka rääkida, et panen teda midagi muud seal? Ei saa. See juba ole käib tulest. Jookse taha poole. Nüüd jookse paremat mööda. Pidu eest ära. Nüüd löö. Nüüd tagutad. Jookse. Ei. Jookse ette pool. Ette. Jookse. Jookse tast mööda. No ei ole keeruline mööda jooks. Nüüd jookse pihta. Nüüd jookse eemale. Nüüd jookse pihta. Nüüd jookse eemale. Jookse pihta. Joppen puh. Mis veel ma olen? Ma olen nad kaikad. Ma võit täis igast sodina. Oli siin keegi, kes peksis vastust. Ma ikka oli, mul tundus ka, et oli. Kuule. Tule nüüd. R. Vajutsin R. R vajutsin. Võt nii. Nüüd sõdime. Ei! Mine siis ka nüüd võite. Joppembo. R. Jaa. Mis tal käed on? Pikin lihtsalt kaigas, see on ei juhita.
nii . see on kirst . hoh , mis siis see on ? kaega mingi vägev kirves , mingi siuke asi . mis siis see on ? saan selle siia panna või ? ei saa või ? mis siis see on ? saab . aga mingi asi oli , ma tõstsin siia veel . ma ei tea . küll sul võtab aega . oi , teine vend on ka saanud ühe kuradi säru juba endale üle käru . siit , siis me saame siit kuhugi minna . seda ruumi ma tean . siin ma käisin asju võtmas . mine , mine . siin on surnud mees . kas me oleme siin käinud juba ? või ei ole ? mis see on ? ma ei taha seda küünla jälle nii odav . hakkab ära tüdima mul juba , see üks map on siin , ei ole . igavaks läheb see kuradi edasi-tagasi trampimine . midagi nagu ei muutu , noh . jookse , jookse . ühed seinad , see teised augud . midagi ei juhtu . kuskilt edasi ei saa . seda mängu ei saa taidu , kui see niimoodi edasi läheb . oi , veel üks taina on seal . kuule , kas sa tahad võidelda ka või ? löö nüüd . löö . ei , plähmat . tule siia , me teeme sulle nüüd ühte asja . kuule , see on seesama uks , vaata . mul on siuke karvane tunne , et siit saaks välja . aga seda me ei saa lahti millegipärast . kas saab save ida ka või ? ei saa . jopem . mis asi see on ? see on ka alati hea , kui ta ei ütle , mis asi see on . string . see on string , Kristjan . see on string , mis asi see on ? püstol . leder , pelt . no pane see siis peale endale . ei pane . jopen puhma .
see on. Ja seda me ei saa. See on kiri või? Kirjast kasu ole, mitte lihtsalt mingi pask. Vihje näiteks. Kuidas uksi lahti saada? Või et loed kirja ära. Saad experience või midagi. Mis see oli? Char. Kas ma süüa saab? No. Lahti teha? Ei saa. Potion. Potter have long ago evaporated. Okei. Okay. Õli. Või midagi. Filter. Äkki ma peaks seda ukse peale panna. Mis need teevad? Siit on nagu need kastid lahti tõmmatud. Okei, okay, sellest ma saan aru. Kas sa seda... Pane siia sisse tagasi, siis ei taha. Ei taha. Okei. Okay. Mis see on? Ei tea. Sealt välja ei saa oleme tagasi. Juba hakkab see mäng ära tüütama, sest midagi ei juhtu, mäng on iga. Kas siin on mingi kivi, kuhu sa vastuda? Tundus, et see oli teist värvi, aga oli mulle ainult tundus. Ei tea. Igav. Kaua me jookseme niis. Näe, mingi tainas on siin. Tagasi. Mul tapsid ära mu teise mehele. Joppen puhma, ütle. No jah. Siis ikka. See on see puudega ruum. Tühi. Puudega ruum. Puudega mees otsib puupuuriga meest. Selle saan lahti või? Nii. Ühes kohas siin on võti. Menü on loomulikult nii amatöörlikult tehtud. Viskab maha. Näed, midagi ei saa teha selle võtmega. Okei, mu tundub, et see on üks igav mäng ja see vajab välja suremist. Oli tore!
siin on selge näide, kuidas mitte teha mängu. Mäng peab olema huvitav. Esimesed kaks tundi nii järjest huvitav, et sa ei taha mängust välja minna. See mäng on, olen nii palju pidanud vastu praegu, et mitte mängust välja minna. Lihtsalt näha, kas siin üldse on midagi huvitavat, aga see on täis pask. Ei soovita seda mitte kellegile.